Thusig mé ag scríobh fógra don leathnach le daoine singlaí le déanaí. Thucairg mé an fógra sin a scríobh, mar níor éirigh lom I gadraibh róminic. Agus in óréire bhí rud sáis neamhghnó faoi gach cadraibh a bhí agam. Mar shampla, níor chaith duine a bháin éon stocaí, nó athródh duine a bháin a uimhir, gan é a rá don duine eile, nó an rud déarnach agus tuirlíonn an rud sin go minic bíonn duine a bháin imaginary.